Merongo Kuandaa banyarako bakomera na bonsi amoimeye constituency ya Nyaribari Chachase Wodi ya Ibeno asinga yae omo MC we Word eyo Steve Arika banyarako bagochengera goetera amatera ana boigo kweneke buna banyarako bago semana no moyega boigo onyarako bagoko onchugo goikiraniwa nere omurugi bo mugavana we county ya Kisii Mei kwamboka Simba oibo igonyarako bagakorwa enkwana ya bere na gosegeta abantu banyarako bakwenekia banyarako bagosira abantu abagotu ase ebinyoro amusakyo ito mangana maya builder mumanyi nanyarako bagwikirana somo yego yona gotoletera robotiro kubatia senchira yoboime bogotunge sangongo kina kolekuya nase wodi ya Ibeno imeye bunge ya Nyaribari chache asenga yomo MCA we wodi ya Steve Arika ekero agenya abagotu bonsi imeya Gusii bali babwate miaka mirongo Kuandaa gucha iguru asebego kya ase amatera etengo amona kuragira engana iyo yarekana gusasukya amasio abo no moyega bwekirana no mo first lady we county ya Kisii Mei Simba ensemo yaba MCA asebono Mei atebabuna bachikobwaterana no mugavana ase ogosira abagotu aseboigo omo MCA we Wodi ya Steve Arika akwanira igoro yomuroberio yo ase akira eserikali mbia ase okubeka emeroberio bwagwakana abagotu anenegochia ase chisimi chabo ryogokyanya eraini entambe ekoba ekero bakonyora chibese chu bali mulende tabagaka nabangina unko bakira ngambiya mono asegasi mwakolere kolendo mogako mogotu emiaka 100 taligento kire raisi president yeto Dr. William Ruto na serikali yawo mbiya mono ngwateba ngali babaka bakonya kogende town konya korobera jibank egere serikali yago ne chemeki chuchini koranga kero mogako gwate eraini mpesa ebe sage gocha alia asale to wish all of you long life. Praise good health. You are the blessings to the community. We are here because of you. We will always be there for you. And I thank Mheshimiwa Arika for this function. It's good to remember our blessings. And when all the people they are happy, we are happy. abagotu abo batabisa omogokobo bakoragwa no mugaka obwate emiaka ligane limo ne 5 nigo bamwakira omo MCA Steve Arika mbiya mono ase okwaligania omoroberio yo ase boigo bagania abagotu gosikwa na kulendwa igo toko musabira maya tiganya sa murende ndekero kenda atorangire abagusito seko cha moiga iko torabege dekiya ibakajyo kura chentana bosa onko kabyamano egeko gerabono abangina bamentire myaka esoko banyora bono no ni birengere libiriba gutwara biriba konyo gwicanda mbali kuchugotwara yes bali bakolenda abagotu please mosa ko bachwara balende konogo sese ni mo amwezi mukawa osa walika etatiba magiga ase omoyego yo ase bono aba MCA barolekana ko mochagati yaba MCA bali batali kubwatesia omugavana ase bagania abarayibonsi gotwara obomo nase omo MCA we Wodi ya Monyerero atebire eserikali ye county ne chikwene kyabuna abagotungo cyagwakaniro bale tikadi cha NHIF muganga no yororo nande do kolegas abantu bali barumirwe kebengi aba MCA baminto babere batatoiga kimura nyora bagokura matanga bakurere baselingana ki tegotukuriraga endo okura assembly asenge karo no bagone goreki ukurira ndongo batebuna inwa bagaka tema kurugo semi uchise bigodi ebyebike bintombya ngona saka saka bya korteki byangete emoma yetengo mo getutu ne ara mo muroma ne bo mo Gusii boni go bwati go no basi omo getutu na agamba ekera agamba tuchiti korra nyombe chichine chikumuruta magena ingiye kwerekera umubasi anyorere kirugike bono buchakire na nero korutwa magena ndoko bateba twara masikani kaki nje nabasaba samabera batebi batigo mu muroyo bomubasi aragamba twabekere sibese kubakanira ekadi NHIF asenya gitari Mheshimiwa Steve abese twabeka gaiga abagaka abo gutubose be corona bagina ndo chimbali bange irinde banyore bese karwa rwari
bane nyagitari babwenu tege tondasa bono Gusii itogaiga tigatokore gasi no mugaba nororo asine tune rocho origeti ngoripota lia egetaseni kia Ndizi TV ile Italiane Mildred Momanyi.